Piskadónan di hende. Simon i Andres a traha duru henter anochi. Piskadónan kapasitá manera nan tabata. Nan tabata konosé e arte di piskamentu i nan tabata sa ki ora pa stòp. Trahando henter anochi no a produsí nada. Meimei di nan desapunto a yega pa nan un mandato ku nan no a pidi, Bai kaminda tin awa hundu i tira boso redanan pa boso por kohe piská. Lukas sinku, kuater. I ora ku el a kaba di papia, el a bisa Simon, Bai kaminda tin awa hundu i tira boso redanan pa boso por kohe piská. Simon su kontesta tabata un desesperá i di angustia. Nos a traha duru henter anochi i no a kohe nada, ma riba bo palabra. I Simon a kontestá i a bisa, Maestro, nos a traha duru henter anochi i no a kohe nada, ma riba bo palabra lo mi tira mi reda. Ta ken ta e karpinté aki ku ta duna konseho na un piskadó over di piskamentu? Asina anto e promé lès di disipulado ta, obedesé Kristu su palabra. Andres, Juan i Santiago tambe pronto a siña ku e anochi largu i sin ningun resultado a duna paso na un habrimentu di mainta asombroso ku un multitut di piská ku nan a kohe. Mesora Pedro a kai na su rudianan i a grita, Bai for di mi, mi ta un hòmber pekaminoso. Versíkulo ocho. Ma ora Simon Pedro a mira esei, el a tira su kurpa abou na pia di Hesus, bisando, Bai for di mi, pasobra mi ta un hende pekaminoso, o Señor. Rekonosimentu di e santidat di Dios i e pekaminosidat di e hende ta un otro paso esensial den e yamada na disipulado, manera ku Isaías a hasi, Isaías seis, sinku. E ora ei mi a bisa, Ai di mi, pasobra mi ta riuná, pasobra mi ta hòmber di lep impuru, i mi ta biba meimei di un pueblo di lep impuru. Pasobra mi wowonan a mira e Rei, e Señor di ehérsitonan. Asina Pedro a tuma e paso ei. Lesa Lukas sinku, unu te djesun, Mateo kuater, djesocho te bintidos, i Marko unu, djeseis te binti. Awor a sosodé ku miéntras e multitut tabata pusha bin pa para tur rònt di dje i tabata skucha e palabranan di Dios, E mes tabata para kantu di e lago di Genesaret. El a mira dos boto kantu di e lago, i e piskadónan a sali for di nan i tabata laba nan reda. El a bai den un di e botonan, esun di Simon, i a pidié pa hala un poko for di kantu. I el a sinta i a kuminsá siña e multitut for di den e boto. I ora ku el a kaba di papia, el a bisa Simon, Bai kaminda tin awa hundu i tira boso redanan pa boso kohe piská. I Simon a kontestá i a bis'é, Maestro, nos a traha duru henter anochi i no a kohe nada, ma riba bo palabranan lo mi tira mi reda. I ora nan a hasi esaki, Nan a kohe un kantidat grandi di piská i nan redanan a kuminsá kibra. I nan a hasi seña na nan kompañeronan den e otro boto pa nan bini yuda nan, i a yena tur dos boto, asina ku nan a kuminsá senk. Ma ora Pedro a mira esei, el a tira su kurpa abou na pia di Hesus, bisando, Bai for di mi, pasobra mi ta un hende pekaminoso, o Señor. Pasobra tantu e komo tur esnan ku tabata huntu kuné a keda masha strañá di e kantidat di piská ku nan a kohe, i meskos ku tambe Santiago i Juan i yu hòmber di e Zebedeo, kendenan tabata kompañero di Simon. I Hesus a bisa Simon, No tene miedu, For di awor padilanti lo bo ta piskadó di hende. I ora nan a trese nan botonan na tera, nan a laga tur kos i a siguié. I ora Hesus tabata kana kantu di e laman di Galilea, el a mira dos ruman hòmber, Simon, kende tabata wòrdu yamá Pedro, i su ruman Andres, ta tira reda den laman pasobra nan tabata piskadó. I el a bisa nan, Sigui mi, i lo mi hasi boso piskadó di hende. I mes ora nan a laga nan reda para i a siguié. I djei el a sigui mira dos ruman hòmber, Santiago, yu hòmber di Zebedeo, i su ruman hòmber Juan, den boto huntu ku nan tata Zebedeo ta drecha nan redanan, i el a yama nan. I mes ora nan a laga e boto i nan tata i a siguié. I ora ku e tabata kana kantu di laman di Galilea, el a mira Simon i Andres, ruman hòmber di Simon, ta tira reda den laman, pasobra nan tabata piskadó. I Hesus a bisa nan, Sigui mi, lo mi hasi boso bira piskadó di hende. I mes ora nan a laga e redanan para i a siguié. I ora ku el a kamna bai un poko mas aleu, el a mira Santiago, yu hòmber di Zebedeo, i su ruman hòmber Juan, kende nan tambe tabata den boto ta drecha nan redanan, i mesora el a yama nan. I nan a laga nan tata Zebedeo den e boto ku e sirbidónan kontratá, i a siguié. Reflekshoná riba e milager, e asombro di e piskadónan, e konfeshon di Pedro i e outoridat di Hesus. Kiko kada un di e relatonan aki ta bisa di e kaminda di disipulado? No tene miedu. For di awor padilanti lo bo ta piskadó di hende. Lukas sinku, dies. I meskos ku tambe Santiago i Juan i yu hòmber di e Zebedeo, kendenan tabata kompañero di Simon. I Hesus a bisa Simon, No tene miedu, for di awor padilanti lo bo ta piskadó di hende. E kambio di ta piskadónan pa bira piskadónan di hende ta ekstraordinario. E ta rekerí entregá apsoluto di e ami na e Maestro, rekonosiendo e inkapasidat i pekaminosidat di hende. Un sakamentu di man di fe pa Kristu pa haña e forsa pa kana e kaminda di disipulado i un konfiansa kontinuo den Kristu i den dje so. Bida di un piskadó ta insigur i peligroso. Luchando kontra di laman brutu sin seguridat di un entrada konstante. Bida di un piskadó di hende no ta mihó ku esei, pero Señor ta primintí, No tene miedu. Disipulado no ta un kaminda fásil. E tin su subida i su bahada, su goso i su desafio, pero un disípulo no ta yama pa kana su so. Esun ku a bisa no tene miedu ta na banda di e disípulo fiel. Bai bek i lesa atrobe e konfeshon di Pedro over di ta un hòmber pekaminoso. Nota kon su pekaminosidat a impuls'é pa deseá di ta separá for di Kristu. Ta kiko tin ku piká ku e ta pone nos reakshoná asina, ku e ta pusha kita nos for di Dios?